Teman-teman, hari ini orang ada main. Cantik ada mainan. Teman-teman, ada mainan ini. Mainan apa itu? Sisir. Ada sisirnya. Ada ini. Beauty salon. Ini teman-teman, kasih lihat teman-teman. Coba lihat di dalamnya ada isi apa sayang. Coba buka. Wow, bagus. Ada apa itu? Ini ada sir. Ini pengering rambut. Ada apa lagi? Oh, ada HP. Mau telepon siapa? Abi. Halo, Abi. Ini apa ini? Ini bedak. Apa ini? Kaca. Tapi cantik boleh pakai kaca. Ini apa ini? Jepitan rambut. Gagah dia. Coba kasih lihat. Ini ada apa ini? Lipstick pakai di mana? Mulut. Coba pakai. Gagah dia. Nih, tutup. Coba kasih lihat lipstick. Ini lipstick. Ini dia, sudah cantik pakai jepitan. Kaca. Oke, dadah. Dadah dulu. Dadah. Cantik mau dandan dulu. Dadah.